terviseameti viirusaiguste spetsialist Julia Keller kinnitab koroonasse ja grippi haigestumise kasvutrendi, ent olukord on kontrolli all. Levivad ka muud respiratoorsed viirusaigused. Inimesed haigestuvad, levivad igasugu haiguseid, neid piisknakkused ja seetõttu me pöörame rohkem tähelepanu sellele, et palun inimesed, kelle tulevad ilmale mingit respiratoorset nakkushaiguste sümptomid, jääge koju. Vaktsineerimisega ennetame kaasuvaid tüsistusi ning haiglasse sattumist. Uued koroonavaktsiinid on Eestis olemas ja neid jagub. Need on uuendatud koostisega vaktsiinid, ehk need on tehtud juba uuemate tüvede alusel, ehk nende tüvede alusel, mis hetkel ringlevad Euroopas ja Eestis kaasa arvatud. Kui vaadata statistikat, sattuvad haiglasse enne kõike eakad ja kaasuvate haigustega inimesed. Eeskätt me soovitame vaktsineerida just nendele inimestele, sest need moodustavad kõige suurema riskirühma. Gripp pole muutunud ohtlikumaks ega leevemaks, vaid on jätkuvalt salakaval. Olles vaktsineeritud COVID-i kui gripi vastu, on lootust pudeda kõik läbi kergemini. Teil on palju rohkem võimalust pudeda kergemalt ja mitte sattuda haiglasse. Vajadusel tellitakse grippi kui koroonavaktsiine juurde.